Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. 63-üncü yıldönümünü nişannêêr Valkaneş kasabasının muzıka okulu. Bu yılların içindä uşaklar çoyu halklararası festivallerdä hem yarışmalarda pay aldılar. İi hem üüsek uurda herzaman gösterärdilär hem dä göstererlär kendi becermeklerini. Taa derindän, taa doludan muzıka okulunun çalışmaları için hem dä başarıları için annadacek önderici, üüredici, maestro arta Mariya İliniçna Çerneva. Sabaanız hayırlı olsun, Mariya İliniçna. Sabaa hayırlı olsun. Nasılsınız? İiyiz, şükür Allaha. Hepsi islää. Hoş geldiniz studiyamıza. Çok saa olun. Sevineriz, pek sevineriz, ani taa Valkaneş kasabasından bizä etiştiniz. Gözäl bir datayı nişannêêrız. Sizin okulunuz 60 yıldan zeedä çalışêr. Elbetki, çok-çok duygular canınızda var. İsteerim, paylaşasınız onnarlan büün bizimnän. Bän şükür edeyim sizä, ani siz çaarêrsınız, unutmêêrsınız bizi. Elbetki. Biz var nicä gösterelim bizim uşaklarımızı, bizim işimizi var nicä gösterelim. Onun için çok saa olun. Ani brakmêêrsınız, biz pek uzaktayız, gün batısında, ama unutmêêrsınız bizi. Elbetki, bu yıl oldu 63 yıl, nasıl bizim okulumuz işleer. Bekim çok, bekim pek büük ölä bir ţifra var, ama 63 yıl o ne say var, ne say topladı bu vakıdın içindä bizim okulumuz. Ne zaman say vardı taa çok üüredicisi, şindi birazcık taa az. Ama sevineriz, ani geler gençlär bizä. Biz ihtärlêêrız, a gençlär gelerlär. Bu yıl geldi bizim bir uçeniţamız geldi bizim. İkincisini bän bir çocaa aldım, pek genç aldım onu, ani sınaştırayım onu, birazcık çeketsin üüretmää da deyim. Ölä var fikirimdä, ani bekim o kalacek bizimnän da üüredecek. Bu zanaatı kapacek. Bän pek istärdim, ani bu zanaatı kapsın. Neçin ani onda pek çok var talant, angılarını var nicä göstersin. Onda var talant, ani o üüredici halizinä olsun üüredici, onda var dayanmak hem annamak. A bu çok var gençlerdä, şindi yok dayanmak. A onda var. O çok işlär isteer, o neyä dä gitsä, o uşak, bän annadêrım kısa Sergey için. Şindi bizim o bitirdi bizdä üürenmesini. Da şindi işleer bizdä. Sanêrım, ani o ne soy klasta üüreder uşakları, ne soy instrumenttä? İlk o nay, o nayda aldı iki uşacık bu yıl, pek isteer o instrumenti ilerletmää. Uşaklar gelerlär, var avezleri, var kolaylıkları, onuştan istärdim, ani o ilerletsin bizdä dä bu instrument. Çok uşak geler pianinoya, birazcık karıştıralım, birazcık çete-çete yapalım, ani olsun türlü-türlü instrument, diil sade bir instrument. Yaptık ölä, bir kerä düşündü bizim bir üüredicimiz Anna İgorevna Şelestük, bizdä uje işlämeer, gitti o. Da deer, neçin biz sade 5 yıl aşırı, 10 yıl aşırı yapêrız bu günü bizim bu şkolanın. Ani yapalım her yıl. Yubiley, ölä mi? Da, hep sade yubiley yapêrız. Her yılın okulun duuma günü. Bizim var deer günnemiz deer. Neçin olmasın bizim şkolanın da günnü? Ölä düşündük, bizim şkola duudu ilk oktäbrdä, canavar ayında, 1959-da da sanêrsın, deeriz, oktäbr için yok o kadar çok uşak, ani hazırlık olsun da gösterelim bir gözäl bir konţert. Düşündük noyabrda yapmaa onu, kasım ayında. Oldu uje çok yıllar, unuttuk yıllarını, ne kadar biz her yılın yapêrız bu konţertleri. Bu yıl sanêrım, ani çok gözäl geçti o konţert. Makar ki, ani her yılın gözäl geçireriz, ne dä olmasa, bekim bizä ölä gözüker, ani biz gözäl geçireriz, ama açan işidersin, ani alem dä söleer, ani pek gözäldi, uşaklar gözäldilär, o kadar gözäl çaldılar, görerlär onnarın o talantlarını. Biz dä sevineriz, ani olêr üüredici dä var nicä gösterelim bizim o küüdä, bizim o kasabada bu bizim becerikliimizi. 63 yıl, çok vardı türlü-türlü yıllar, ne zaman vardı çok islää uşaklar. Kimsä diil o kadar da çok, kimsä sanêr, ani yok neyi göstermää. Ama açan birazcık karışêrız, birazcık dabranêrız, bulêrız uşakları da, çekederiz onnarı birazcık dürtmää dä, ani taa çok. Anaları, bobaları da. Anaları, bobaları da. Hepsicini dürtmää birazcık, ani ilerletmää, neçin göstermedän biz onnarı, bizim işimizi, bizim uşaklarımızı, bizim işimiz, ölä kaybelii, olêr ölä, ani sansın hiç görmeerlär bizi. İnanmêêrım. İnanmêêrsınız. İnanmêêrım, çünkü kendiniz dediniz, ani sizin üüreniciniz sizä geldi okulunuza üüredici çalışmaa. Bu üüredicilerä hem dä öndericilerä, nasıl siz çalışêrsınız, o büük bir, ölä büük bir nota deyecez, ani gözäl o zaman sizin çalışmalarınız okulda, gözäl ilerledersiniz çalışmalarınızı. Var insannar, kim çok yıl işleer, dediniz, 40 yıldan zeedä, 50 yıldan çok var. Şindi gençlär katılêr, bu çok bir şans. İi. Var, tek 60 yıl işledi bizim Ekaterina Mihaylovna Kisakova işledi. Nasıl girdi ilk gündän o işä, ölä dä gitti o iştän, geçmedi bir eri. O bizim veteran, hepsi, nu, çok, o çok bilä dä bizim şkola için, çok da geçirdi uşak da. Hepsi uşaklar da ki onun elindän geçtilär. O hor yapardı bizä. O çok uşak geçirdi o. Şindi var bizim ilk, kim ani bitirdi bizim şkolayı, okulumuzu, bizim Danilova Lidiya İosifovna, 50 yıldan çok işleer. Genä hep götürer bu zanaatı. O da nasıl girdi bizim şkolaya, te büündän-büün hep orada. Vasilyeva Faina Georgievna genä çok işledi. Çok var insan, ani çok işledilär, Kaç üüredici çalışêr sizdä? Bu yıl bizdä 103 uşak. 103 uşak var. Doldurduk bütün, ne kadar var niceydi dolduralım, aldık hepsicini uşakları. Ani olsun uşak, neçä ani yılı bilmesin. Çoku kimsä gidiyorlar buradan ya bubalarınnan, analarınnan kalmêêr. Nu, ne kadar var niceydi, hepsicini aldık. Var çok talant uşaklar pek. Siz dä çalışêrsınız 40 yıldan zeedä üüredici, 10 yıl nasıl önderici çalışêrsınız. Ölä dooru. Kolay diil ama önderici çalışmaa. Üüredici dä zor, ama önderici... Üüredici dä zor. Süleyman, zor, Süleyman, kolay yok nicä. Açan hepsicii bir erdä, da çalışêrlar hepsicii bir erdä bir iş için, ozaman hepsicii kolay. Açan var annaşmalık, hem dä hepsicii toplanêrlar, ani yardım etmää, ozaman çok hepsi işlär olêrlar gözäl. Bu benim ilk borcum. Ani hepsicini toplamaa, hem uşakları, hem üüredicileri, hem anaları, bubaları. Onun için bän oraya koyuluyum. Te buna bän taa, hem çok buna bän bakêrım, ani olsun islää hepsicinä. Hem işçilerä, kim ani işleer, hem analara, bubalara, hem dä uşaklara. Ozaman olacek hepsi islää. Ozaman annaşmalık neredä olacek, hepsi islää olacek. Te bilä savaşêrım. Bütün üreemnän savaşêrım. Hem hepsicinä şükür edeyim, kim benimnän işleer, kim yardım eder. Olêr türlü-türlü. O nasıl bir aylä, o bir semya, o bir familiya. Bizdä o iş, nasıl işleeriz biz, o bir familiya. Yardım etmedän, olmadan hem dä zorluklar yok, nasıl annayasın, neredä isläälık ta. Bölä türlü-türlü olêr. Bölä hepsi öndericilär annadarsalar kendi, kiminnän çalışêrlar, kim üüredici mi olsun, başka uzmannar mı olsunnar kollektivdä, hem bölä yalpaklıklan, hem bölä can sıcaklıklan, sanêrım ki, her erdä olacek usluluk, raatlık hem dä ii çalışmalar. Çünkü var kana annaşmak, var kana tatlı laf, ozaman hepsi çalışmalar gözäl olêr. Evet, o sade ölä. Neçin ani çok kerä, çok işleyim hem dä çok bakayım. Var türlü-türlü uşak. Var uşak hiç dayanamêêr. Var uşak, kim ani aar annêêr. Var uşak, ani tez annêêr. Ondan kolay işlemää. Ondan var nicä çok yapaysın. Ama bir dä var, ani uşak, ani taa çok annêêr, o taa aylaz. Kim ani taa zor annêêr, o da bir iş, çok bir iş. O kim ani zor annêêr, ona lääzım taa çok kuvet, kimsä sanêrsın, ani çıkacan kendi içindän, nasıl annamêêr o uşak seni, taa nasıl var nicä annatmaa, taa nasıl dildä var nicä sölemää o uşaa. Sora dayanêrsın. Bän çok bakayım istemesinä uşaan, hem dä istemesinä ananın, bubanın. Açan yok bana o yardım, bän var nicä düüneyim o uşaklan bilmeerim ne kadar. Görersin, o uşaan var gözleri yanêr, kimsä taa aalêêrlar da, deersin, ani bendä dä uşak aalêêr, deyim, nasıl taa annadayım sana, annayasın, göstereyim parmaklarımnan, göstereyim. Var ölä, nu, etişmeer uşaa, o uşaa taa çok lääzım dayanaysın. Sora birazcık uslanêrsın, çıkêrsın kimseyä kabinettän, deersin, o küçük, o annamêêr taa, o da çıktın, bir geldin, uslanêrsın, uşak ta uslanêr, sän dä uslanêrsın. Bakarak, ani bir uşaklan işleersin, bir uşaklan, diil nasıl o bir okullarda var sendä 30-40 uşak. Ama bir uşak varınca seni o kadar çıkartsın kimseyä. Hem dä var o kadar seni kaldırsın. Ani sän varınca işleersin bütün dolu, bütün üreklän, bütün istemeklän, hem dä bütün becerikliklän, ne kadar sendä var. Türlü-türlü olêr, ölä bizim iş. Ölä sizin çalışmalarınız, üüredicinin ölä yolu, ölä, deyecäm, çalışmaları. Çünkü siz ölä bir pauza yaptıykana, ölä mi, deersiniz, ani üürenici var nasıl kaldırtsın ya da var nasıl ölä, ani, battırsın da, battırsın da. Ama bu pauzayı tuttuykana da o uşaa dediykana, nasaatları verärkän, dersleri verärkän, o da hep o kadar esaba alêr. Da o momenttän sora o uşak bekim var nasıl o kadar fırlasın yukarı, ölä? Ani bekim inanmayacınız da, ani o, bu uşak yaptı bu işi. Da ya bir konţertä mi, ya bir festivalä gitti da gösterdi kendisini. Gözäl üüsek orada, o sizin çalışmalarınız, onnar belli herzaman. Da var uşak istemeer, baştan çekeder üürenmää da istemeer. Zorna onu çekiş, çekiş, zorna, sora birdän-birä gider. Bizdä ölä çok vardı uşak. A var çekederlär pek islää. Sanêrsın, kim ne olacek bu uşaktan, a bitirecek açan. Gider, olmêêr, uymêêr. Nesä kaybeler uşaklarda. Annêêrım, ani iki okulu da gütmää zor da, yorulêrlar da. Onnar dördüncü, beşinci klasta uje çekederlär birazcık, uje edi nota bilirlär, onnar sanêrlar üürendilär, becererlär hepsicini. Da varınca birazcık başka türlü. Ama ana-boba yardım etmedän üürediciyä pek zor. Makar ki, ani deyim, ani deyim, bizim üüredicilär, bän söleyim bizim için, benim ki, kim bizdä şkolada işleerlär. O kadar bütün üreklän uşaklarlan işleerlär, hem dä o kadar ne kadar becererlär. Kimsä ret olêrlar, o uşaklara ana hem boba olêrlar. Kimsä dä ana-boba deer, bırakın onu, bän istemeerim, başka gitsin o, deer. Diil, onda var, hadi onun için. Çünkü üüredici duyêr, üüredici duyêr, görer da deer, hadi tutalım o uşaa, bakın onda o islää, bu islää. Ama bän bıktım ona, bän. No, sän bıktın ona, ama şindi biz koymadan o uşaa, sora zor olacek koymaa ona. Şindi lääzım koymaa küçükkän o uşaa. Koymadan küçükkän, doortmadan onun yolunu, biz bilmeeriz uşaan nasıl yaşaması olacek ileri dooru. Şindi lääzım koyalım, ne kadar varınca. Var uşaklar bitirmeerlär, da deerlär sora, siz kabaatlıysınız. Bän küçüktüm, neçin siz beni üüretmediniz? Ana-boba deer, bän sert lääzım, ölä mi? Da, bekim taa sert lääzım da, kimsä sert tä olêrsın, türlü-türlü. Üüretmedän uşaa nasıl ölä olacek? Bän hep bir kerä deerim, te fidanı, istärsän fidan uz gitsin, onu lääzım baalamaa da bir erä dönmesin. Da o sora bir erä dönmeyecek, o kaavileşecek. Kär bilä uşaa da lääzım. Biz tutmadan onnarı, kim tutacek onnarı? Onnar bizim uşaklar. Bän çok kerä analara-bobalara deerim, siz sanmayın, ani siz duudurttunuz o uşaa da o sizin, o bizim dä uşak. Neçin biz onu diil sade üürederiz. Biz onu, var rusça bir laf, deer, воспитывать ederiz. Terbiye ederiz. Da, da, terbiye ederiz onu. Nasıl o gütsün kendini, nasıl giyinsin o, nasıl çıksın o. Çıkınca o, çalınca o nomer, biz onu bir beş-altı kerä sţenaya çıkêr, girer, çıkêr, girer, bilsin nasıl kafasını yapmaa, nasıl giyinsin, nasıl emenlerini giyinsin, nasıl dursun. Artist duysun. Sade bölä, üüretmedän o uşak varınca mı olsun? Üüretmedän bişey olmêêr. Dayanmaklan, istemeklän, bütün üreklän hem sevgiliklän, ozaman olacek ölä. Bän herzaman deerim, ani muzıka okulu o başka bir dünnä. Bän dä sanêrım. O ölä bir incä zanaat, bir büük dünnäsi. Neredä siz, ölä deyecäm, sakınmayacam demää, ani siz Allah gibi uşaklara nasıl verersiniz. Diler kerä. Çünkü siz açêrsınız onnara yolcaazları, siz onnarı terbiye edersiniz, dayêrsınız, üüredersiniz. Bu muzıka, insan var nasıl lafetmesin, sade muzıkayı sesledi, döndü onun canı, onun kuvedi bekim kanatlandı, girginnendi. Ani muzıka kuvet tä verer, muzıka kahır da olsun, muzıkayı seslersin. Bir sevinmelik tä olsun, muzıkayı seslersin. Açan bu muzıka öter uşakların cannarında taa küçük yaştan, uşak başka türlü bakêr dünneyä. Совсем başka. Bän açan gideyim işä da işideyim, orada çalêrlar pianinoda, burada kemençeylän, orada düdük, burada fleyta. Te bunnar hepsicii açan toplanêrlar. İçindä o kadar büük, içindä o kadar bir büük sevinmelik. Ani yok nasıl onu söleyim, üreem pek seviner bu sesleri açan işideyim, ani da deyim, şükür Allahım, ani sän verersin uşaklar taa gelerlär da taa var avezleri, ani çalsınnar da, onnar da bir ilinnik, bilinmeer nasıl onnarın yaşamaları olacek, ama bu olacek onnara bir ilinnik ileriki yaşamasında ondan. Biz bilmeeriz nasıl olacek sabaa, nasıl öbür günü olacek. A bu var nicä olsun bir parça ekmää. Ya da ilinnik, bir kerä gidecek, çalacek da onun üreyi başka türlü. O annêêr da, çalmasa da, diil lääzımsa bu zanaat onnara, bu ileriki onnarın işlerinä, ama o açan işidecek, o uje bilecek. O bilecek, o muzıkaya başka türlü bakacek ona. Büündän büün uje uçenıylar da çok söleerlär, ani ilk zanaat, ilk bu üürenmelik lääzım uşaa koymaa. Ko çalsın orada türkü, Bah, Moţart, Şopen, Çaykovskiy, o küçücük o taa annamêêr, ama ko kär bu, onu seslesin. Bu muzıkayı seslesin o uşak. Ona olacek taa islää. Bilersiniz, bän dä isteerim şindi hem sizi teklif edeyim, hem dä siiredicileri, bakalım, konţert dediniz, oldu okulun yıldönümünä. Bakalım, kimi momentleri, kimi uşakların Bakalım. Çalışmalarını. Hadi bakalım. Bakar mısınız, saygılı siiredicilär, ne kadar talantlı bizim uşaklar, ne kadar üüsek uurda sizin çalışmalarınız belli. Tebrik et, sizi kutlêêrım, Mariya İliniçna. Çok saa olun, Natalya. Sizi hem dä hepsi üüredicileri. Çok saa olun. İlk, kimi ani gösterdiniz orada, kemençeylän bir ansambldi. Bizdä var çok gözäl bir üüredici, Germek Elena Konstantinovna. Büük avezlän onnan işleer te bu zanaatta, te çok beener ansambli. çok kuvet kaybediyor ansambl. Oldu 2-3 yıl, nasıl o çeketti bölä заниматься etmää bu ansamblän da. Sanêrım, ani hepsicii koydular, ani pek büük профессионально oluyor onnarda. Tek kaldı beş kişi, neçin uşaklar bitirdilär da gittilär. Taa büüktü ansambl onun. Bitirdilär, gittilär, bir kızçaaz burada üürenir kollecdä музыкальный, kemençedä. Öbürleri gittilär başka zanaata, ama o ilerledi bu ansambli. Çaldılar onnar tango, avtoru bilmeerim. Sora burada gösterdiniz, genä gördüydüm, kemençedä çaldı çocuk Vasilyev Aleksandr, pek büük ona bizim bir umudumuz var, ani bekim ilerledecekler. Belli, ama çok uşak, gidiyor, uşak islää. Öbür okulda da üürenir çok islää, burada da üürenir islää, gidiyor pek ileri. Sanêrsam, bekim ilerledecek bizim zanaadımızı. Sora gösterdiniz, iki kızçaaz çaldı onnar ilk klasta, genä taa onnar küçücük. Sora taa bir kızçaazı gösterdiniz, Yana Ştirbu, o ikinci klas gidiyor. Tatyana Konstantinovna Taparaş onun üüredicisi. Çok, burada varıncaydı pek çok göstermää uşakları da, üüredicileri dä. Hepsini varıncaydı göstermää, neçin ani sanêrım, ani hepsicii bu konsertä gösterer hem islää uşaklarını. Kim ani hem islää üürenir, ani olsun gözäl. A öbürleri dä, kim birazçık taa aşaa, onnar da görsünnär, onnar da, onnar da. Onnar da geldilär, baktılar, onnarı da yortunun bir paycıı. Olsun ne ani büümää, onnar da olsun ne ani büümää. Çok uşaklar bizdä geziyorlar, nasıl konkurslara yapêrız onnara. Diil çoktan Tatyana Konstantinovna yolladıydı onlayn konkursta. Popoviç Kseniya aldıydı ilk eri. Biz çoktan diil Rusev Artömü yolladık genä onlayn konkurs İspaniya hem Turţiya genä aldı ilk eri. Şindi savaşêrız, uşakları var taa konkurslar, te bu dekabrdä, bekim genä alacez pay o konkurslardan, sanêrım, ani uşakları lääzım ilerletmää dä. Zor gitmää uzak erlerä, zor gitmää, uşaklar kimsey bu şkoladan da brakmêêrlar. Neçin ani olêr bu konkurslar, olêr konsertlär, lääzım herkerä uşaklar. A ölä olêr, ani hep o uşaklar. Te dün uşakları hem olimpiada, hem ekzamen. Uje yalvarêrız olimpiadadan braksınnar ekzameni. Ekzameni verdi, ilk koleriz onnara, ani gitsin tez geeri olimpiada. Hep o uşaklar hem orada, hem burada ilk erdä gidiyorlar. Gözäl. Uşaklar hazırlanarkan konkursa hem dä katılarkan konkursa, elbetki, açan da başarılı olêrlar. O zaman bu da verer onnara büük kuvet ilerletmää bu zanaatı. Çünkü onnar göstererlär hem kendi talantını, hem üüredicinin çalışmalarını, hem dä bütünnä okulun adından çıkêrlar. Bizim halkı da, bizim kasabayı da, hepsicini, anasını, babasını da, hepsicini gösterer o uşak. O bizim suratımız. Dooru. Taa var bir paycaz sizin gözäl yortulu konserttän. Teklif ederim, birliktä bakalım. Sora genä studiyamıza dönecez. Bakalım. Bravo, bän dä sizi alkışlêêrım. Bütün okulunuza, tebrik söleerim üüredicilerä, üürenicilerä, analara, bobalara, hepsinä, kimin katkısı var. Gerçektän Gagauziyanın gelecää var. Gerçektän gözäl terbiye edersiniz uşakları. İsteerim, onnar şindi açıklayasınız, kim şindi sţenada, kim gösterdi kendi talantını. Kemençedä çaldı bir gözäl, bir pek bizim bir kızçaaz, Kilmiçenko Valeriya. Sanêrsın, ani o bizim umudumuz, ani gidecek ileri dooru, beki bizim zanaatı kapacek. Anası da işleer bizdä. Te horlan o dirijirovat etti, Dina Danilovna Kilmiçenko. Büük avezlän, bütün kuvetlän savaştı toplamaa onnarı. Bana kalsa, bu en zor predmet hor, toplamaa hepsini, 40, 30 uşaa taa zor toplamaa. No, o bütün üreklän yapêr bu işi, hepsi seslesin, üürensin, avezlän çalsınnar. Onda bu pek islää olêr. Bän pek sevinerim, ani var bizdä, kim ani ilerledi bu işi, bu horu. Neçin ani çok instrument var, ama nasıl ses gözäl instrument o yok, toplamaa hepsicini bireri, bir orkestra, bir hora, vot, gözäl durêr pek. Kilmiçenko Lera çaldı orada o popurri, onda variaţiya, Karmen seslediniz. Sora vardı bir nomer, ansambl fleйтистов. O sizin piltçikleriniz, da, benim piltçiklerim. Sizin üürencileriniz. O genä gözäl bir neste çaldılar, gözäl. Uşaklar avezlän, uşaklar beenerlär bir erdä çalmaa. Ansamblda uşaklar taa çok beenerlär. Ama hem dä ansamblda onnar alizinä üüreneceklär. Alizinä. Neçin ansamblda bir beklemeysin. Sän geç kaldın, ileri gidersin. Sän lääzım onnarlan bir erdä gidersin. Kär orada da üürenecek uşak çalmaa. Hem dä onnarın biri-birinä te olêr, ani nasıl, ani yarışêrlar. Kim taa islää çalacek, kim taa çok metedeceklär. Birazcık dartışêrlar, beki sän üüren. Da üüren, biz sän için. Sän beterinä olmasın taa. Ölä dä olêr, ölä dä olêr. Sän beterinä biz lääzım taa bir kerä çalalım. Üüren dä bir olsun islää. Sora bir çocuk çaldı, Terzi Pötr, преподаватель orada, üüredici. Akordeon? Akordeon, Lika Dmitriy Födoroviç. Çok gözäl uşak, o çok beener bizim halk muzıkayı, o çok çalêr bilä, именно muzıkayı. Taa kimi orada gösterdik biz, te bunnar, te bunnar da, hor da, hepsicini gösterdik onnarı. Uşaklar halk instrumentlerindä çalışmaa isteerlär mi? Nasıl havezlenerlär? Nayda çok var uşak, ani isteerlär üürenmää. Nasıl çekettilär başka türlü bakmaa instrumentlerä dä. İlerdän taa çok gidärdi hepsicii pianino, pianino. Şindi birazcık bakêrlar başka türlü. Beki ani çok var, görerlär uşaklar bu halk muzıkası. Da, halk muzıkası da isteerlär, onnar için başka türlü annamak ta var. Genä deerim, ayledän dä çekiler. Nasıl ayledä ana-boba annadacek, nasıl üüredecek, gösterecek. Evet, ölä, sade ölä, başka türlü yok. Neredä ayledä tutêrlar uşakları hem dä doorudêrlar uşakları hem dä isteerlär uşaklar üürensin. Ölä dä olacek. Nasıl da uşak istämesä, zoruna mı, nasıl ama onu koyêrlar yola. Okulunuz büük, gözäl, ölä açık, odalarınız da gözäl, klaslar gözäl. İnstrumentlär var mı doludan? Var mı? Hepsi var. Şükür Allaha, bän her kerä deerim, şükür Allaha. Hepsi, kim ani yardım etti bizim şkolaya, remontlan da, instrumentlärlän dä hepsicii, klaslar hepsicii dolu var. Hepsicii ne lääzım şkola için. Sıcak, pak erleri, kırnak. Sade gelsinnär, işlesinnär hem dä üüretsinnär. Çok sevinerim, ani geldi genç bizä. Sanêrım, bekim taa geleceklär. Yavaş-yavaş toplanaceklar evä, gelsinnär, toplansınnar evä dä üüretsinnär uşakları bizim. Mariya İliçna, siz kendiniz gençecik geldiniz okula çalışmaa. Acaba nasıl geçti bu yıllar, nasıl o zamandı okul, nasıl o zamandı bu kollektiviniz, atmosfera, uşaklar, çalışmalar, nasıl şindi? Sizin bakışınıza görä, o yıllardan bu yıllara geçtiykän. Cuma günü oldu 65 yıl, nasıl bizim oldu Дворец пионер, o şindi Дом творчества gider, a ilerdän Дворец пионеровdu. 65 yıl oldu bizim o zdaniya nasıl açıldı. Benim ilk adımnarım muzıkada kär oradaydı. Da açan sölärdilär, çok, çok orada çıktı, söledi, ne duyêr kendisi. Benim fikirimdän geçti, bän bu zalda ne zamansa üürenärdim. Koridorda üürenärdim, neçin çok uşak vardı da yoktu er, neredä üürensinnär. Bilärdim kendi klasımı, neredä solfeggio. Ölä fikirimdän geçirdi hepsicii dä, deerim, Allah olsun yaptı, ani kär buraya geleyim, kär burada üüreneyim, sora bu zanaatı da kapayım. Bu zanaat. Tutêrım aklımda, ani küçücüktän istärdim, kär bu zanaatıma gideyim, kär buna. Üç kerä ettiydim uçilişçä, geçmediydim o zaman, pek zordu üürenmää. Yıllar geçärdilär, sora bitirdim 10 klası. 10 klası bitirdim, uje ettim instituda. Üürendim. Baktıydılar, verdiydilär bana bölä bir neste, ani kalayım institutta. Bän korktum orada kalmaa da işlemää. Bän bilmeerim, neçin bän korktum. Tek şindi geçer o vakıt da düşünerim. Korktum, ani bendä yok o kadar opıt. Deerim, no, opıt da yoktu burada da işlemää, orada da. No, всё равно Allah bildi, ani burada taa islää olacek sana, ne kadar orada. Kendi ana topraanda, kendi evindä. Kendi evceezindä taa islää olacek. Ölä yıllar geçtilär, o zaman Dom kulturada художественный руководитель bän işledim. Lääzımdı üç yıl işleyim orada da. Sora bän hem şkolada işledim, hem dä burada. Te 83-üncü yıldan bugünä kadar işleerim şkolada. Ani deerim, ani duydum vakıdı, yok nicä duyaysın. O kadar tez geçti yıllar, o kadar tez, nasılsa gitti yaşamak, hem dä gitmedi, gider taa. Gider, gider dä. Çok gözäl vardı konţertlär. Dom kulturada bütün zal doluydu. Çok uşak vardı. 300 uşaa kadar vardı şkola. Çok vardı pek genç преподаватель. O zaman yollardılar işlesinnär. O zaman yollardılar. Diil şindi nasıl sän bulacan mı er, bulmayacan. A o zaman yollardılar. İsteersin, istämeersin, seni yollardılar. Onuştan çok vardı genç üüredici, şkolada vardı. Hem dä o zaman pek bu şkolada muzıkalnıy ayırıydı, ani kim üürenecek orada. Hepsi yok nicä üürensin. Hepsicini almayaceydılar da oraya. Bileriz, bileriz. Da, onuştan orada üürenmää bir büük işti. Yıllar geçtilär, çok vardı insan ki, bän bütün yaşamamda şükür ederim, kim benimnändi, kim beni üüretti. İvan Georgieviç Fulä benim ilk üürediciydim, onda da bitirdim. İnstitutta Evtodienko Filip İvanoviç beni üüretti. Kim benimnän nestetmedi, üüretmedi, hepsicini, hepsi verdi kendi payını, kendi isläälıını, kendi becerikliini. Onuştan bütün üreklän büündän büün onnara deerim, saa olsunnar, ani bu büük, gözäl zanaatı bän kablettim onnardan, üürendim. Ondan o sevinmeli olmaydı, hem dä üüretmeydilär beni. Sanêrım, bän almayaceydım bu zanaatı. Bu çok iş pek var, ani üüredici seni gösterärsä sana o yolu, hem dä gösterärsä onun isläälıını, uşak da uje düşüner, bekim bu o taa islää. Te bendä kär ölä oldu. Gözäl. Mariya İliniçna, büün okulunuza, uşaklara, analara, bobalara, üüredicilerä ne acaba söleyeceniz, ne adayaceniz? Buyurunuz. Çok isteerim çeketmää uşaklara. Uşaklara, uşaklar, sizä verili hepsicii. Bu yıl, diil bu yıl, ama büün var o kadar çok sizä kolaylık, ani siz üürenersiniz. Yok sizä kıra gitmää, hayvannarı bakmaa, çok işlä bakmaa. Ana-boba sizä sade verer, ani siz üürenersiniz, başka işlän olmasın sizä. Sade sizin şindi vakıdınız, ani üürenmää. Analara, bobalara bän istärdim sölemää, ani onnar bakmasınnar bir erä, bir şeyä, hem olsunnar dayanmakta. Neçin uşaklar şindi internetlän çok var nicä kaybetmää uşaan, ne ani o var nicä yapsın, biz onu var nicä kaybedelim. Ama sizin yardımınızlan uşak var nicä çok işä добиться etsin. O üüredicilerä bän isteerim sölemää sade, olsun sizin saalıınız, dayanmanız hem sevgililiiniz, ani o zanaatı, angısını aldınız, ilerledäsiniz bütün üreklän, hem dä kabledäsiniz geeri o uşaklardan sora, o analardan, bobalardan sade bir şükürlük, ani siz onnarın yaşamalarındaysınız, hem dä onnarın yaşamalarındaydınız. Ani onnar Sizdän aldılar çok iş, çok işä üürendilär. Bän bu istämäm. Saa olasınız. Gerçektän muzıka okulu o büülü bir er, neredä uşaklar tanışêrlar muzıka dünnesinnän, onun gözelliinnän. Ko ölä dä olsun. Ko ilerlesin çalışmalarınız, ko uşaklar kısmetli olsunnar. Siz dä kısmetli olasınız onnarın başarılarından, onnarın becermeklerindän, talantından. Çünkü boşuna çalışmêêrsınız. Tabii ki sizi kutlêêrım. Uzun ömür sizä, saalık hem dayanmak. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi musaafirimiz Valkaneş kasabasından, Valkaneş muzıka okulunun öndercisi, maestro Yanarta Mariya İliniçna Çerneva. Saa olasınız. Çok saa olun, siz dä bu gününüzü dä gözäl geçiräsiniz. Saa olun. Saa olun. Programamızı ilerlederiz.